Ирон адӕмы табуйаг нозт ирон бӕгӕны раст сфыцынӕн ис сӕрмагонд ӕгъдау. Хъӕуы ӕппӕт домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кӕнын, ӕрмӕст уӕд рауайдзӕн алӕмӕты хӕрзад. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты технологон факультеты студенттӕ бацархайдтой ирон бӕгӕны фыцыны ерысы. Сӕ педагогтӕ та сын уыдысты тӕрхонгӕнджытӕ. Цавӕр командӕйӕн рауад хӕрзаддӕр, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хӕрздӕф ӕмӕ хӕрзад бӕгӕны рагон ирон алӕмӕты нозт. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты технологон факультеты студенттӕ бацархайдтой ирон бӕгӕны сфыцыныл. Фестивалы раззагдӕртӕй командӕ Уырызмӕг. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм сусӕгдзинӕдтӕ нӕй зындгонд куыд у, афтӕмӕй дзы ныккӕнынц хуымӕллӕг, зад, дон ӕмӕ ӕнхъизӕн. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, цы куыст кӕныс, ууыл зӕрдӕйӕ бацархайын. Само по себе, ну, они почти все одинаковые, то есть рецептура всегда одинаковая, готовка как бы по старинным рецептам, ничем они как бы не отличаются, просто надо вложить свою душу и готовить его просто от души, чтобы было приятно для людей, которые будут его пробовать, пить и приносить также радость. Сӕ педагогтӕ та сын сты аргъгӕнджытӕ, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт командӕтӕ дӕр фестивальмӕ сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Ӕмӕ сын уымӕн рауад хӕрзад бӕгӕны. Уӕлдай ныхас аккаг сты, адӕмы размӕ сӕ бӕгӕны куыд рахастой, уый дӕр. Подготовлено оно на достаточно высоком уровне. Проделана большая работа и организаторами, и, соответственно, самими участниками. Ирон бӕгӕныйы фестиваль канд ирхӕфсӕн мадзал нӕу, цы рецепттыл бакуыстой студенттӕ, Уыдон бахӕсдзысты, сӕ дӕсныйадыл архайгӕйӕ цы сӕрмагонд куыст фыссынц, уырдӕм. Зӕгъын ма хъӕуы, уыимӕ фестивальмӕ ӕрбахуыдтой амалхъом адӕмы. Цалдӕр адӕймаджы дзы сӕхицӕн фӕнысан кодтой фидӕны куыстмӕ кӕй райсдзысты, ахӕмты дӕр. Мы давно уже присматриваемся к выпускникам СКГМИ. И более того, не просто присматриваемся, а периодически мы принимаем на работу. И из руководящего состава нашего завода являются бывшими выпускниками СКГМИ, в том числе я тоже. Хъӕлдзӕгӕй, уыимӕ ӕнтыстджын хатдзӕгтимӕ ацыд ирон бӕгӕныйы фестиваль. Студенттӕ кастысты кӕрӕдзийы рецепттӕм, кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ бӕгӕны фыцыны технологитӕ. Алы командӕйы бӕгӕныйӕн дӕр йӕхи ад уыд, фӕлӕ уӕддӕр иууылдӕр рауадысты хӕрзад. Гукаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Кочиты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.